Hola, ¿cómo están? El día de hoy vamos a probar unos dulcecitos y les vamos a calificar del 1 al 10. Y también vamos a calificar como a qué sabe, como el Bob Esponja que le está haciendo un capítulo. Pero bueno, vamos a empezar abriendo estos paquetitos. Y si se preguntan qué fruta es, son unos dulcecitos así como de goma que se pelan así, Es como tipo durazno así. Y lo vamos a abrir. Ay, se quedó el envase. Así. Vamos a sacar el primero. Oh, se ve muy bonito. El primero es este. Toda se pregunta, vienen muchos. Ah, no, sí. Sí, se está pelando. Sí, está pelando. ¡Mira! ¡Se le quitó la cáscara! Es amarillo. Es amarillo plátano. Vamos a comernos esto amarillo. Parece yema de huevo del desayuno. Espectacular. Sí está bueno. Así viene adentro. Siento que es un 10 de 10. Sabor, sí sabe mucho a la fruta original. Sí sabe muchísimo y muy riquísimo. Y cuesta como 40, 10 pesitos así. 45 pesos. 45 pesitos. Y esto lo conseguimos en un súper. Una verdulería. Hasta la próxima.